Makkutana itu makkeda, "Agaro amalammu nawedding malomo?" Makkuaro aga senna siddi munawa-nawai namancaji tellu poleko. Engka tona benemu, engka tona waramparammu, sukku magi nawedding mappakkoro. Aga napau makkedai, engka pura napau Imam Ghazali. Makkeda nigi-nigi mamalkan iye, agi-agi nacinnai malomo ri alena, narekko ikhlas karena Allah, rigau engkana yakin apa yang dia lakukan. Kedagero, nakkeda iyaro naseng ubaca setiap hari, makkeda, "Ya Hayyu Ya Qayyum," sebanyak 1000 kali. Sisebbu, kasisebbu ro pakuli, esso wenni nabaca, nabaca iyaro. Ternyata barakka'na. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil imani wal islam. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa qala ta'ala, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Sadaqallahul aliyul azim wa ballaga rasulun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Ikhwal muslimin wal muslimat, sidang jamaah maghrib yang dirahmati Allah. Alhamdulillah, puji syukur senantiasa kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena ri lalenna iye wettue, pada engka manamukki hadere, papole okko ritu siddi pakkasiwiang, iyanaritu sempajang bere jama magaribitta. Mamuare Puang Allah Ta'ala simata engka ritu napalliccu-liccungekki appalanna pakkasiwiatta, natopada engka lolongengngi upe'e ri lino, makkutoro pemeng asalamakengnge matti ri ahera, insyaallah. Salawat nennia mappassalamaki lao Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iyengke yala kecoro sukku ri lalenna atuo-tuongetta ri lino iye. Sininna umma salama lebbi engke hadir. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Kun wa'iyan tanfin nas." Jadilah kamu orang yang wara, niscaya kamu menjadi orang yang paling ibadah. Wara artinya menini, berhati-hati. Jaji, maladde litutui ada-adanna, maladde nalitutui pakkitanna, maladde nalitutui parengkalingana, maladde nalitutui limanna, sininna maneng anu engkae lanro alena, maladde nalitutui, sehingga semua apa yang dia lakukan menjadi ibadah. Kapan kita melakukan suatu kebaikan, itu adalah ibadah. Makanya Nabi makkeda, "Min husnil islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni." Sitengngani kanja'na tassiddi rupa tau, narekko nulle tettangngi anu de' nakkeguna ri alena. Jadi, panno-panno nengka gaga, de'to nakkeguna seddi ri seseta, lebih baik kita tinggalkan. Salamatul insan fi hifzil lisan. Keselamatan seseorang tergantung pada lidahnya. Makanya kita senantiasa jaga ucapan, jaga perbuatan. Insya Allah, kalau senantiasa kita jaga, pasti semuanya menjadi ibadah. Yang kedua, naseng Nabitta, "Wa kun qani'an takun asykaran nas." Jadilah kamu orang yang qanaah, niscaya kamu menjadi orang yang paling bersyukur. Qanaah artinya rela menerima apa adanya. Berlapang dada. Nah, apa saja yang diberikan oleh Allah diterima dengan lapang dada. De' nengka nato marasa. De' nengka nato marasa ipakatuna, de' nengka nato marasa tidak dihargai, tidak pernah merasa dihina dan sebagainya. Selalu menganggap diri kita apa yang terjadi itu adalah kehendak dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma asaba bi syai', apa saja yang menimpa pada diri kita, faqul, maka katakanlah bi qadaillah, itu adalah ketentuan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nigi-nigi tau sininna anu engkae ri alena, simata mappasanre ri Puang Allah Ta'ala, de' nengka kuritu namasara atinna. De' nengka kuritu namasussa pappineddinna. Iyamitu tau tuli masussa pappineddinna, narekko tuli melo mewai elona Puang Allah Ta'ala. De' nengka tau tuli melo mewai elona Puang Allah Ta'ala, de' nengka namasennang itu, de' nengka namanyameng. Nasaba tuli nasengngi alena. Nah, itu nakkeda gurutta, aja ni pabbiasa ro masengngi aleta. Yasengngi aleta macca, yasengngi aleta punggawa, yasengngi aleta sogi, yakko tuli yasengngi aleta, engka matu nengka sewettu napitangngi Puang Allah Ta'ala kekurangatta. Tetapi selama kita selalu, apa namanya, berhati lapang, ripalappari nyawae, pasennangi atie, insya Allah tidak ada beban. Pak, iyamitu namega beban narekko tuli mega yacinnai. Nah, engkana makkeda gurutta, sumberna anrasa-rasangnge polokku cinnae. Iko ciaki mega anrasa-rasatta, aja na mega yacinnai. Nah, Pak, de' gaga panrasa-rasaki sangadinna cinnaimi. Na ilalenna Korangnge siagami nacinnai tauwe, ennammi. Zuyyina linnas hubbus syahwat. Yang pertama minan nisa. Karena wanita. Kadang karena wanita, harta melayang, keluarga berantakan. Kapan kita tidak jaga itu, de' nulle kendalikan nafsu, cinna, bahaya cappang. Makanya kita jaga. Ajana iturusi ro elo'e. Ajana iturusi ro cinnae. Yang kedua, anak. Biasa tauwe na karena anak nassabari de'na makanja okko ritu pakkasiwianna. Pangkadanna to riolo makkeda, narekko sogi tomatoae, mancaji raja ana'e. Narekko sogi ana'e, mancaji pembantu tomatoae. Iyana yang kita jaga, pekko carana sarekkuammengngi aja na terjadi ri aleta seperti itu. Pekkoro di, de'gaga nassabari sangadinna iturusi elona ana'ta. Padahal tidak boleh seperti itu. Mesti kita senantiasa bina, didik anak kita. Ma nahala walidun waladan afdalu min adabin hasanin. De'gaga masero sitinaja pammanarangi ana'e, sangadinna sipa-sipa makessingnge. Ko makessingngi sipa-sipa'na ana'ta, makessingngi ampe-ampena ana'ta, mo mateki, de'to napaja nillau doangekki. Tetapi uppanna-uppanna ana'ta ipammanari nasaba waramparang, ipammanari nasaba paddissengeng, kadang iyaro paddissengenna mancaji bali ri seseta. Engka terjadi ko kampongnge sarjana hukum, la lemmu nyawana, assikola melo nala. Nasengngi anunna nenena. Katoki buru melo nala. Nasaba aga pakiro, Degaga pakkirite sangadinna acca. Biasa to tu accae makkasolang. Nah, makanya accae harus disertai dengan iman. Pasibawa pateppe. Kapan namatanre paddissengenna makurang teppe, iyanatu biasa makkasolang. Itu ampe biasa ni orang pe makkada, laingngi bengngo, laingngi bengngo-bengngo. Iya ko bengngo, iyampai bengngo, apa degaga paddissengenna. Iya tosi ko bengngo-bengngo, iyampai mabbengngo-bengngo, apa engkana paddissengenna. Degaga tu to macca mabbengngo-bengngo ko degaga paddissengenna, to engkemi paddissengenna macca mabbengngo-bengngo. Nah, oleh karena itu, ko sibengngo-bengngoang di tauwe, bahaya na cappa'na. Nah, narimakkuannanaro kita jaga, inaro ampego agamata, duluang itu adab. Mo matanre paddissengengnge ko madodongi akhlak, madodongi adae, detto gaga nilainna. Tetapi namo de namatanre paddissengengnge ko matanre iyampewe, matanre adae, luar biasa iyatu kanja'na. Makanya Nabitta degaga sangadinna suro pakanjaki sipa-sipa. Na makkukkue kadangnge, de nagaga tau irissa makkeda, niga wedding iparenta dan sebagainya. Apa pada maccani tau. Ko pada maccani tauwe, bahaya cappa'na. Biasanya orang pe makkeda, uppanna-uppanna nangka kampong macca maneng tauwe laleng, aja lalo monro ko tu kampong. Uppanna-uppanna nangka kampong sogi maneng tauwe ko tu laleng, aja to monro ko tu kampong. Dua kampong de dionroi. Sogi manengngi tauwe, macca manengngi tauwe. Iko macca manengngi tauwe, sibengngo-bengngoangngi tauwe. Itosi narekko sogi manengngi tauwe, sipandang-pandang entengngi tauwe. Yasengngi alema, yasengngi dagangkanna, degaga sipakalebbi. Petu makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ba'dukum li ba'd." Engka sogi, engka kasiasi, engka macca, engka de'na macca, engka punggawa, engka de'na punggawa. Aga kattana? Supaya sipakalebbiki, supaya sihargaiaki. Kapan na pada-pada onroe, pada-pada onroangnge, de'na gaga wedding yala pamimping. Kepada silepel tauwe, de'na makkeda niga na yala punggawa. Gangkanna biasa tu maroca pesantrengnge ku pada-padani sikolana te laleng. De'na gaga, kega na miyala pamimping, de'na gaga to melo makkeda gurutta, Pak. Iyaro miyala gurutta, pada matu tanrena paddisseng, gangkanna de'na gaga sipuaseng. Untuk itu, Bapak Ibu sekalian, mudah-mudahan kamputta senantiasa kita jaga etika, jaga adat. Ko makanja ada-adae, makanja ampe-ampewe, insyaallah, iyanatu mancaji ukurang ri sesena Puang Allah Ta'ala. Yang ketiga, naseng Nabitta, narekko meloki aga senna makanja, "Wa ahibba linnasi ma uhibbu li akhika." Pujiwi tauwe pada-pada pappujian anu engke mupuji ri alemu. Jaji, agi puji ko aleta, pakkitoro pappujitta ko tauwe. Apa makkeda to rioloe, siddimi tau, rupa tau mi tu mega. Nah, jaji kongka macai okko tu, amokko engka to macca macai. Iya kongka mabessa okko tu, amokko engka to macca mabessa. Jaji agi-agi engka okko tau, engka mato ko idi. Jaji narekko irissengi makkeda nacacca tega mappakui, aja napigau. Insya Allah, di mana pun kita berada, pasti kita dihargai, apa siddi mi tau, rupa tau mi tu mega. Iyampe ko Makkah, marommoki natunggeng ero agesanna to bolongnge, apa depa natasibawa namajani pakkite mitai. Biasa wita ro kasi atuju seppue lalo. Oh, na iya tu tauwe, mode de podang, tappata minita, nissani makkeda cacawai ka tauwe. Tappata minita, gangkanna, iko tallalo sideppena, na digintu salawawanna ga bawanni, apa maja pakkitata mita, gangkanna maja to pakkitanna mitaki. Coba gare dihargai, pasti juga kita dihargai. Ini namaccaki hargai tauwe, macca to tu hargai. Apa saja yang kita berikan kepada orang, begitu juga yang diberikan kepada kita. Nah, oleh karena itu, "Man kaffa lisanuhu, satarallahu auratuhu." Nigi-nigi tau macca sampuangi kekuranganna padanna rupa tau, Puang Allah Ta'ala subbuangi okko ritu caccana. Iko maccaki, amo irissa makkeda engka ja'na iye, aja na cerita. Amo irissa makkeda engka kekuranganna, aja na cerita. Decengnge, makkeda Gurutta Kiai Abdurrahman Mudali almarhum, decengnge lagi nile purai pau, masih nangka najae melo tuli cerita. Jadi, kongka, jaji kongka decengnge, decengnge na tuli cerita, aja na cerita ja'na tauwe, aja na apa. Upanna-upanna maccaki cerita ja'na tauwe, mo tauwe macca to cerita ja'ta. Demi napodakki, Nah, oleh karena itu, semoga kita semua senantiasa dilindungi. Engka siddi kallolo, yaseng, ini karo, Yusri. Iyaro Yusri macca, tapi masiri monro ko kampongnge, apa de gaga kasi jama-jamanna. Sarjana pengangguran nasengnge alena. Jaji, dekko tanre sikolana, tapi de gaga jama-jamanna. Gangkanna wettuero masiri monro kampongnge, lo ko sappa kasi jama-jamang ko kamponna tauwe. Iyaro Yusri luar biasa paddissengeng okko ri alena. Macca mangaji, pokokna luar biasa, mega paddissengenna. Ternyata wettuero massu ri siddi kampong, ipaseng okko tomatoanna makkeda dua na naseng mubolai. Nomoro siddi wara, engka laloki manini. Jaji aja na sembarang aga-aga mupodangngi tauwe, aja na sembarang aga-aga mupigau, aja na sembarang aga-aga mukarawa. Biasa je tuli mai kara-karawa, mo pettang ita to. Iyanatu ampai, jagai maneng iyaro, sarekkoammengngi, jagai limai, jagai maneng iyaro weddingnge mancaji marosa. Jadi wara, berhati-hati. Yang kedua, qanaah. Nah, rela apa saja yang diberikan kepada orang lain diterima. Jadi, gangkanna wettuero, lettu ri siddi kampong, matteru bang kuro kampong siddi masigi, wai kanja paga batena bang. De gaga to de terharu mengkalingai, sebab makanja suarana. Ternyata wettuero purana makkutana siddi panitia makkeda, "Hendi, pole kia ki asenna?" Makkeda, "Loka ka je naseng sappa kasi jama-jamang, Pak, ko kampokku, engka maneng jamanna tauwe." Weh, alhamdulillah, kebetulan naseng iya masigie, depa gaga passering-serinna. Dega melo mancaji passering, passering masigi. Nah, pura ipaseng ko tomatoanna makkeda, "Agi-agi nanuakki tauwe aja mutola." Gangkanna wettuero massering-sering. Tapi engka mi naseng willau, pangka naseng siddi paddissengekku makkeda agaro, maccaka makkabbuang roti. Milloka kasi ridi makkeda talengnga kesempatan, iya ko pura massempajang subuh, mabbalu roti ka ko yolo masigie, sehingga iyaro to engkae lo mangelli pura massempajang subuh weddinni melli roti. Oi, kang, de manci masalah itu. Mo de nasta pagaji ya, ya moro bawa willau makkeda talengnga kesempatan mabbalu roti. Iyaro wettunna mabbalu roti, setiap mabbalu roti, de nengka napaja matasbih. Tapi de nengka le makkeda aga nabaca. Iyaro tori engka bilang-bilanna ko limanna, de napaja. Nah. Iyaro ko mabbalu roti, iyaro napau makkeda napodong engka mana kasi bolaku pada-pada ro bola yolona masigie. Iyaro bola yolona masigie, depa gaga bola makkoro kanja'na koro kampong. Makkeda koro panitia maneng ka jembo bola macinnai, engkana ga benemu. Makkeda iye depa gaga, manengka bola, olo bene jolo munawa-nawai nappa bola. Makkeda makanja ko engka bolata nappa engka beneta. Ya, aga tosi pendapatmu? Makkeda biasa ro wita ko tasibola-bola, marommo engka cecco. Pangkadanna to riolo makkeda, bombang ipae, batuttaka matuae, saraddasi sallalengnge. Jadi biasa engka ero popolei. Jadi ko de, ko engka memang na bolata, pasti de digagero. Kada aga yaseng bombang, yasengnge bombang, okkokko napapoji, okkokko na de napapoji. Iko engka maka papoji si, iko de sigaga maka makiri-kiri si pita. Makkoro naseng ipa ero. Iya tosi matuai batuttaka, yasengnge batuttaka alena tongang. Amo meloni manre, ko depa namanre matuatta, makkeda si matuatta makkunrai taja-taja cina depi gaga bapakmu na, moni ni wettangnge. Tapi aga negoro tania bolata, mappiruma mi okko bolana matuatta, mappiruma mi okko bolana tomatoatta. Jaji, de ko tapura tu mabbene, taniana bolata, bolana indo'ta, taniana bolata, bolana matuatta. Mappiruma mi. Jadi, nigi-nigi to melo punggawa ko bolana tauwe, cinampa ni suro madde. Nah, jaji, iyanatu ampai, yannannangi malla. Kada ro wettue, makkedai, manengka bola nasi yacinnai. Tapi de nengka mattulu-tulu mappigau, maksudna mabbalu, de gaga rita makkeda engka to cinna-cinnanna, najagai ro pakkitanna, najagai parengkalinganna, de. Apa matanratu tauwe, makkeda gurutta, aja musappai iyaro nacurigai tauwe. Iye ko engka tau iye wasita, ko engka tau ita, aja nametta. Pakapang na tangngala da tauwe, nacurigaiki tauwe. Kapan na yanu ladda to, nacurigai. Jaji carana alena mabbalu biasa-biasa, degaga tau erita napuji ladda. Tellu taungngi mabbalu, kebetulan iyaro punnae bola yolona, iyaro tu riasengnge makkeda, "Tanapurangka mana bolaku pada-padai kanja'na." Kebetulan iyaro punnana bola janda. Tapi janda, mati malolo lakkenna. Kebetulan kasi depa gaga anakna, natappa kecelakaan iyaro lakkenna. Na iyaro janda ero, turu naperhatikan iyaro Yusri, mabbalu sibawa mappipaccing ko masigie makkeda iye tau iye, ko engka najama ikhlas, de nengka wita mengeluh, de nengka wita na macai tappana. Naiko nita iyaro oroane wero, turi nengngerangi lakkenna. Pada-pada siseng naseng wita gayana lakkekku ero. Jadi gangkanna wettu ero, de nattungkero makkunrai napodangngi silessureng makkeda, "Deng, loga deng podangngi ero pabbalu roti makkeda, dega namelo pubene ero punnae bola." Podangngi ga, kada dega namelo pubene ero punnae bola. Iyaro tuli nacintai bolana. Gangkanna laui makkeda, "Hendi, agaro?" "Dega melo pubene punnae bola gede." Bae tappa mawia tappana ero pabbalu roti makkeda, "Wi, tappa kanja-kanjaki nasappa. Antara bumi asana, antara langit dan bumi, degaga lalangenna naseng iya pubene kasi ero. Apa nomoro siddi, passeri-seri mako masigie, nomoro dua, pabbalu roti, siaga po roti balu, nappa engka wedding pinrikeng kuero mi pubene. Yang kedua, de to semakkeda papojika." Tappa makkeda iyaro surona ro kada, "Eh, aja takkeda ndi makkuatu." "Mage?" Kada, "Sitongeng-tongenna iyaro punnae bola suroka. Iyaro punnae bola suroka makkeda lompo dangngi ero pabbalu roti, dega melo pubene punnae bola ro." Tappa makkeda, "Iye." Pada Nabitta tu, iya Nabitta alena lettuki ko Khadijah. Tania Khadijah lettuki, tapi Khadijah podangngi makkeda, "Dega namelo Muhammad pubene ro Khadijah." Makkutoni ero. Gangkanna wettu ero makkeda, podangngi pale. Iye ko manessa alena paui, sure lo mai. Pak dena mateppa alena paui, sure naseng lo mai. Gangkanna laui, totoangngi ero makkunraie, melli roti. Kebetulan ko pa roti 5000 mani tana cappu, alena pappurai. Purana melli roti, tappa naponi makkeda, "Lettu'ni ga suroku?" Tappa makkedai, "Tongeng ga iyaro?" Kada, "Tongeng." Kada, "Magi sitongeng-tongenna nangka cinnata ko ri aleku?" Tappa mette makkeda, "Sitongeng-tongenna mettani upalajariki, upalajariki. Iya ko witaki, wingerang siseng naseng lakkekku. Eganna naseng tau melo ko iya, nappanna kaseddi naseng male atikku." Tappa engka mana tau koro makkeda, "Itu garo gaga janda laingnge, engka to pada-pada kasi mita ka pada-pada lakkainna." Engkapi benena sideppena tappa liputra do cilina kapuja toje iye. Engka to koro sideppena kada, baje engka toro janda melo to pada iye naseng makkeda, podangnga makkeda, "Pada-pada to mita lakkekku iko." Tappa legetta do cilina ko benena, cigo to naseng. Jadi gangkana wettu ero, sialang. Sialai. Makkutanai te makkeda, "Agaro amalammu nawedding malomo?" Makkuaro aga senna siddimi munawa-nawai namancaji tellu polaiko. Engka tona benemu, engka tona waramparammu, sukku magi nawedding mappakkoro. Aga napau makkedai, engka pura napau Imam Ghazali. Makkeda nigi-nigi mamalkan iye, agi-agi nacinnai malomo ri alena, narekko ikhlas karena Allah, rigau engkana yakin apa yang dia lakukan. Kedagero, nakkeda iyaro naseng ubaca setiap hari, makkeda, "Ya Hayyu Ya Qayyum," sebanyak 1000 kali. Sisebbu, kasisebbu ro napakuli, esso wenni nabaca, nabaca iyaro. Ternyata barakka'na, engka mappakkoro. Kasi ditama-tama makkeda, "Metu pale ubaca, bajengka to barakka'na." Makkeda gurutta, "Iya kirita pite berhasil nappaki melo to, biasa madodo wassele'na, apa kurang yakin asenna." Dari makkuaro Bapak Ibu sekalian, Semua ilmu bisa bermanfaat kepada kita semua, yang penting kita yakini. Apa saja, baik, yang jelas dalam Al-Quran itu semua ayat jadi obat. Nah, Al-Quran syifaun linnas. Jadi Al-Quran itu adalah syifaun linnas, obat bagi manusia. Untuk itu, Bapak Ibu sekalian, semoga kita semua adalah senantiasa memiliki ilmu, dan ilmu yang kita miliki usahakan kita amalkan. Al ilmu bila amal kasyajarin bila samar. Ilmu yang tidak diamalkan bagaikan pohon yang tak berbuah. Untuk itu, Bapak Ibu sekalian, semoga kita semua senantiasa jaga salat kita, jaga kebersamaan kita, terutama, apa namanya, silaturahim. Sila artinya ikatan, ar-rahim artinya kasih sayang. Kalau itu senantiasa kita jaga, insya Allah pasti kita senantiasa diridhai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa irita makkukue, de' gaga nassabari tauwe nasisala, sangadinna engkami ceccengnge ri alena. Ko de' gaga ceccengnge ri aleta, insya Allah de' gaga kuritu riasengnge appangewangeng. De' gaga kuritu riasengnge sisala, narekko ipateddeng iyaro sipa' serakah, sipa' mangoa. Pa iyatu ko mangoa te, maceccengngi te, tellu nappunnai. Nomoro siddi, marikki. Nah, iyato masekke, jaji biasa tauwe, iyato pelleng. Jaji ko engka tau tu parillau, biasa to itu mangoa. Jadi oleh karena itu, nonre maneng iyaro. Sekalinna matu melo illau, tappa makkeda iya ele toma. Nah, jadi biasa wita ko mammauli tauwe, ko nonre te cecceng, biasa massabari seppulo pala ri alena. Untuk itu, Bapak Ibu sekalian, atuongengnge ri lino ada batasnya. Iya makanja, nasakki te makanja, lettu de' niki gaga tu ri makkeda te makanja. Apa engka tu tau makanja pammulanna, makanja tengngana, makanja cappa'na. Engka to tau makanja pammulanna, makanja tengngana, we majai cappa'na. Nah, begitu ya sebaliknya, biasa engka to maja pammulanna, maja tengngana, tapi makanjai cappa'na. Jadi makkuannanaro kita senantiasa jaga apa yang ada pada diri kita. De' gaga tinilai sangadinna engkemi ri aleta. Iya engke ko iya waramparatta, iya waramparatta de' gaga wedding manai sangadinna keluargata mi. Tapi iya adadatta, iya pangkauketta, wedding namana simpolota, wedding namana sahabatta. Jadi makkuannaro Bapak Ibu sekalian, mari kita senantiasa selalu, apa namanya, mengintrospeksi diri. Pak, nigi-nigi tau tuli malititi alena, tuli aga asenna, tuli jagai alena, tattamba decenna. Jadi makkeda gurutta, iko engka tau tuli pauni kekuranganna, tuli pauni jana, berarti tau melo na madeceng itu. Nengka tau makkui, ngerang biasa tu wettukku kallolo, ngerang tu biasa wettukku anu, iyana tu tau pakajajaku tu ya. Iyana tu napauni te kekuranganna, tau melo tu makanja itu. Tetapi narekko engka tau, de' nengka na aga asenna, nisseng alena masalah, nisseng alena sala, na de'na tuli naseng alena sala, iyana tu de' gaga purana dosa napapole ri lalenna. Apa napahang makkeda anu sala iye, tapi de' naseng alena sala, gangkanna tuli papole koritu dosa. Untuk itu, Bapak Ibu sekalian, semoga kita semua senantiasa selalu waspada. Apa de' gaga nassabari naweddikki salama, sangadinna pada pole ri aleta. Mo pole ri langie engka, morekki naseha, iko de'na pada idi pada sadari pada anu engke pada pura papole, de' gaga koritu kekuranganna. Narimakkuannanaro kesadaran artinya berubah dari tidak baik menjadi baik. Nah, kalau kita sudah sadari hal seperti itu, insya Allah engkani termasuk orang yang bertakwa. Apa itu takwa? Tanya diartikan tawadu, senantiasa rendah hati, senantiasa rendah diri, tidak ada yang ditonjolkan apa yang kita miliki. Nah, yang kedua, qanya itu diartikan qanaah, rela menerima apa adanya. Wawnya itu diartikan wara, senantiasa kita berhati-hati dalam segala hal. Yang selanjutnya, yanya itu diartikan yakin, yakin bahwa setelah kehidupan dunia ini pasti ada kehidupan akhirat. Iyami tau tu de'na mitau ri Puang Allah Ta'ala, ko de'na maringerrang engkana esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Selama maringerrang makkeda ada nanti balasan, pasti kita selalu jaga apa yang kita lakukan. Untuk itu, semoga kita semua dijadikan oleh Allah sebagai orang yang bertakwa, sehingga kita selamat baik di dunia maupun di akhirat, insya Allah. Saya kira apa yang saya sampaikan pada kesempatan ini, mudah-mudahan ada manfaatnya kepada kita semua. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Minallahil musta'an wa alaihi tuklan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.